panen salvestama meie tänase uuritunni ja annangi nüüd sellega üle siis sõnajärje ja Teedemaale. Infoks veel korra nii palju, et küsimusi saab esitada lõpus, seda nii käe tõstmisega kui ka chati kirjutades, eks ma siis jälgin neid asju. Aga annangi nüüd siis sõnajärje üle ja Teedemaale. Palun. Jah, aitäh. Ma loodan, et ma olen kuulda. Oled kuulda. Ja siis ma katsun ka lahti teha oma esitluse. Ja ma loodan, et see on ka nüüd näha. Praegu ei ole see, on lihtsalt nagu slaidid, ei ole seda nii-öelda slideshow vaadet. Ei ole või? Kui sa käivitad selle, siis... Nii, ma saan näidata, et ma tahaks seda käivitada, et ta oleks näha. Nii, kas nüüd tuli õige asi ette? Oot, nüüd on õige. Aga kuskilt, me ei ole esimese slaidi juures, me oleme kuskil sees kooli. No esimene slaid oli lihtsalt... Okei, kui on õige, siis on õige. Nii, aga siis... Esimese slaidi peal oli minu nimi ja see, kes ma olen. Et ma töötan siis Rahvusarhiivis ja kogude osakonnas või kogumisosakonnas Tartus ja tegelengi põhiliselt eraarhiivide korrastamisega. Ja lisaks sellele olen ma ka tavaline inimene, kellel on kodus hästi palju perekondlikke dokumente ja ma üritan kodus ka neid korrastada ja ma nüüd püüan rääkida just sellest vaatepunktist, et mis probleemid minul endal on oma koduse perekonnaarhiiviga ja muidugi pean ma ka siia siis sisse põimima sellist professionaalseid nõuandeid. Aga katsun kuidagi kompromissi leida, et see, mis on professionaalsest vaatest kõige õigem, ei ole alati teostatav koduse arhiivi korrastamisel. No siin sissejuhatavalt on 2 fotot, et perekonnaarhiivid võivad olla väga erineva suurusega ja seal võivad olla paljude perekonnaliikmete dokumendid ja samaaegselt mõnes teises perekonnas on võib-olla säilinud väga vähe ja seal ei ole mitte midagi. Eriti võib-olla mõned üksikud dokumendid. Et siin nüüd paremal pool on siis meile hiljuti tulnud isikuarhiiv, kus on siis 51 kasti materjale. Ja siin teisel pool siis on väike nutsakas, kus on paar albumit ja siis veel mõned üksikud dokumendid. Et sellised need perekonnaarhiivid nagu ongi seinast seina ja sellepärast ei saa siin nüüd mingisugust sellist väga põhjapanevat koolitust teha, mis nagu kõigile sobib, et igaüks peaks leidma siit omale mingi iva. Ja perekonnaarhiivide korrastamisel ma ütlen alati seda, et ärge kartke, et te midagi valesti teete, need on teie dokumendid, te ise otsustate, kui palju te sealt ära viskate või ei viska, te võite ka kõik dokumendid alles hoida, mida näiteks professionaalne arhivaar alati teha ei saa. Kõiki dokumente ta alati alles hoida ei saa, sest sellel ei ole mõtet. Nüüd siis läheme edasi sellega, et paari mõistega, et kes on üldse arhiivi moodustaja ja mis on arhiiv. Et arhiivi moodustaja, arhivaarid räägivad arhiivi inimest alati arhiivi moodustajast. Arhiivi moodustaja on näiteks isik, kelle elu ja tegevuse käigus on need dokumendid tekkinud. See võib olla näiteks isa või inimene ise loomulikult siis ema, vanaema, vanaisa ja samalt võib see arhiivi moodustaja olla ka perekond, kui neid dokumente väga palju ei ole, siis võib võtta arhiivi moodustajana ka perekonda või siis näiteks tervet suguvõsa. Ja siis arhiivi korrastamine ongi siis nendes dokumentides korra ja süsteemi tekitamine. Ja vaatame siis, kuidas siis me millest võiks alustada. No kõigepealt minu kogemus on nii professionaalse arhivaarina kui ka oma koduse arhiivi põhjal selline,
Et tavaliselt on inimestel dokumendid igal pool laiali, küll pööningul, küll keldris või garaažis või sahtlis või kus neid iganes võib olla. Et kõigepealt võikski nad kokku otsida, sest meelde tuletada, kus neid üldse võib olla. Sest minu koduses arhiivis olid osa kirju olid pööningul, siis on mul loomulikult sahtlites. Õnneks mu pööning on kuiv, see on ka väga oluline. Ja on veel siin ja seal tulnud välja kirju igasugustest imelikest kohtadest. Et kõigepealt jah, alustage sellest, et korjake nad lihtsalt kokku ja vaadake, mis teil seal siis üldse on. No enam levinud dokumendid, mis inimestel kodus on, see siin nüüd, mis te slaidi peal näete, ei ole mingisugune, et nüüd kõikidel on sellised dokumendid, võib-olla natukene ühte, natukene teist, mõnda liiki pole üldse. Tavaliselt on mingisugused isikutunnistusi, siis ajalehe väljalõikeid on päris tihti, sest vanasti inimestele meeldis ajalehest välja lõikuda artikleid, mis neile huvi pakkusid. Siis on igasuguseid tõendeid, tunnistusi, kindlasti on, kui ei ole ära visanud, on võib-olla koolivihikuid ja koolitunnistusi ja au- ja tänukirjad on, mida peaaegu, et on igas kodus, igasuguseid arveid, igasuguseid kviitungeid, kindlasti fotosid ja päris palju võib olla ka lindistusi ja igasuguseid audiovisuaalseid materjale. Ja siis, kui te olete kõik need kokku korjanud need dokumendid, siis tehke kõigepealt selgeks, et kes need inimesed teil seal perekonnas on, kelle omad need dokumendid on olnud. Ja siis otsige nende kohta hästi palju teavet, mis teil kõigepealt õnnestub leida. Sest eks ta ole nii, et kolmandat põlvkonda või vanaemadest, vanaisadest veel teatakse, aga vana-vanaisadest võib-olla väga palju ei teata, kes nad seal, kelle dokumendid need üldse on. Et kõigepealt võiks selle endale selgeks teha. Nüüd, kui teil on mitme pereliikme dokumendid, näete, et teil seal on erinevaid, on vanaemad ja vanaisad ja isad-emad, siis kõigepealt liigita need või rühmita need dokumendid isikupõhiselt. Ja siis, kui sa oled selle ära teinud, siis sa peaksid olema saanud ülevaate, et kuidas nüüd edasi korrastada, kas teha seda nüüd isikupõhiselt või kui isikute kohta on väga vähe dokumente, siis näiteks perekonnapõhiselt või siis ka, kui üldse ei ole nagu eriti dokumente, siis ka näiteks mingi suguvõsa eriliini kaupa või see, kuidas teile endale kõige sobivam tegelikult tundub. Et kodus ongi see eelis koduse arhiiviga, et te saate teha nii, nagu teile endale loogiline tundub, just arvestades teie enda perekonda või suguvõsa. Nüüd siin toon paar näidet. Näiteks siin meil on selline fond nagu perekond Berg, kuulsad Sangaste Bergid. Seal oli väga palju erinevaid pereliikmeid. Ja siin nüüd ongi nagu näha, et siin on kõigepealt siis sorteeritud erinevate pereliikmete kaudu need dokumendid. Ja samas näiteks ei pruugi üldse olla midagi säilida või on väga vähe säilinud. Et siin on lihtsalt see arhiivi moodustaja on perekond Odenberg, kelle kohta siis on väga erinevaid dokumente, alates siis üksikutest mingisugustest tunnistustest ja lõpetades siis fotoalbumitega, mis on ka tegelikult selle suguvõsa erinevate harude omad, aga siin ei ole olnud nagu mõtet teha erinevaid arhiive erinevate pereliikmete kohta eraldi, sest neid dokumente on nii vähe. Nüüd, kui te neid dokumente sorteerite, siis kõigepealt vaadake seda ka, eriti kui dokumendid on kuskil näiteks niiskemas kohas seisnud, et ega seal vahel ei oleks niimetatud elusloodust, mida tuleb ka tihti ette, igasuguseid putukaid ja mutukaid, et need tuleks siis elimineerida kõigepealt. Siis vaadata igaks juhuks, ega mõned paberid ei ole hallitanud, need võiks kõrvale tõsta. Hallitus vahel
ei olegi nii hull, kui teda on vähe, siis võib selle lihtsalt ära pühkida, aga kui on rohkem, siis võiks pöörduda juba spetsialisti poole. Ja siis, kui dokumendid on tolmused, kui nad kuskil on seisnud kaua, et siis võiks nad ka lihtsalt puhastada, kas siis kuiva lapiga või siis pintsliga võib ka, et seal ei oleks nagu sodi vahel. Teiseks, mida ma väga panen südamele, et võtke dokumentide ümbert ja vahelt ja kus iganes neid ei ole, ära igasugused kiled, igasugune metall, plastmass, kuivatatud taimed, mida tihti on kuskil kirjade vahel. Kui te ei taha neid ära visata, siis pange näiteks eraldi ümbrikusse. See kõik lõhub paberit. Ja siis muidugi võiks seda ka vaadata, et kas mõni dokument vajaks ka juba restauraatori kätt. Kui seal on selliseid väiksemaid paberirebendeid, need võite ise ka ära parandada, kui seal ei ole just kõige olulisema kohapealse rebend, mis on väga tähtis, näiteks mingi informatsioon on seal peidus, siis võib parandada seda parandusteibiga, näiteks filmoplast on selline asi, mis on kahjutu. Nüüd siin paar näidet, mida siis metall paberile teeb. Kahjuks või õnneks mul viimase 6 aja jooksul ei ole selliseid eriti rõvedaid roostetanud klambreid ette tulnud, aga see, mida te nüüd siin näete, see suur klamber, ma loodan, et on näha, see on suhteliselt roostetanud. Teisel pool, paremal pool on sellised pisikesed klambrid, need, mida arhivaarid eriti vihkavad ja mida inimesed eriti armastavad paberisse sisse lüüa ja vähe sellest, et nad ühe klambri panevad, nad panevad mõnikord kohe 2 ja siis löövad 3. veel üle. Ja tulemus on siis see, et kui need paberid jõuavad näiteks arhiivi, siis see vaene arhivaar peab need kõik välja kakkuma, sellepärast et klambritel on eriline omadus äärmiselt kiiresti roostetada. Kusjuures ma ei ole ka siiamaani aru saanud, miks mõnikord nad roostetavad aeglaselt ja mõnikord nad roostetavad hästi kiiresti. Aga igal juhul püüdke neid klambreid vältida. Et ma tõsiselt teile ütlen, kui minu teha oleks, ma hävitaks kõik klammerdajad ära, sest see on üks ära neetud riistapuu. Arhivaari vaates muidugi. Aga muidugi ajutise paberite kinnihoidjana on nad, samas ei saa öelda, et ärge üldse kasutage, aga kasutage võimalikult vähem. Nii, teine nuhtlus on, mida inimesed ka armastavad, on parandada paberit teibiga. Kõige hullem, kui see on see niinimetatud MacGyveri teip või siis mingisugune akna kleepimiseks kasutatud teip või üks igasugused seda liiki teibid. Et see on ka nendega, kui niimoodi on dokumenti parandatud, siis see on tegelikult täiesti lootusetu, et eriti kui see on veel pandud kusagile mingi teksti peale, et muidu saab veel konservaator, restauraator selle teibi kuidagi ära eemaldada, aga kui ta on kuskil selle teksti peal, siis see on suht võimatu missioon. Nii et palun ärge parandage pabereid teibiga. Siin on üks omaaegne protokolli raamat, kus on äärmiselt ohtralt teipi pandud sisse, nii et restauraatorid hakkasid seda kutsuma teibiraamatuks, kui ma selle neile viisin näitamiseks. Nüüd, kui te olete oma dokumendid siis niinimetatud arhiivi moodustajate kaupa ära sorteerinud ja tuleb välja, et ikkagi on iga perekonnaliikme kohta päris palju dokumente, siis võta nad eraldi ette, iga arhiivi moodustaja, ja siis hakka siis neid omakorda nüüd juba põhjalikumalt sorteerima, ehk siis liigita nad sarjadesse. Ja siin ka on selline põhimõte, et ega neid sarju ei ole mõtet ka väga palju teha, et vastavalt ikka olemasolevatele dokumentidele, et kui on mingid üksikud dokumendid, siis pole mõtet nendest eraldi sarju tegema hakata, et äkki saab kuidagi vähematega hakkama, et liiga ära pudistada ei ole mõtet neid. Et sarja moodustavad siis, mis on sari? Sarja moodustavad sarnased dokumendid ja kõige levinumad sarjad isikuarhiivides on meil biograafika, ehk siis isiklikud dokumendid, igasugused, siia alla käivad siis tunnistused, passid,
haridust tõendavad dokumendid, päevikud, isiklikud märkmikud, igasugune sellised paberid, siis kirjavahetus, mida on päris palju, siis tööalase tegevusega seotud materjale tuleb ette, siis ka ühiskondliku tegevusega või ka harrastustega. Kui keegi on näiteks väga usinalt uurinud Koduküla ajalugu, siis selle tulemusena võib olla väga palju ja huvitavaid materjale tekkinud. Siis ajalehe väljalõiked, nagu ma juba ütlesin, on väga populaarne olnud vanema põlvkonna hulgas. Siis loomulikult fotod, mida on kodus ilmselt kõige rohkem, ja siis ka igasugused audiovisuaalsed materjalid, juba videod ja siis helilindid, näiteks vanad omaaegsed lindmakilindid ja kassetid ja nii edasi. Kui teil siis on nüüd ülevaade olemas, et millised dokumendiliigid teil siis nagu on nende erinevate arhiivimoodustajate kohta, siis võite juba hakata säilikuid tegema. Ja säilikusse on siis koonda need sarnased dokumendid ja soovitavalt kronoloogilises järjestuses, et kõigepealt alustate sellest vanemast ja siis kõige lõppu tuleb kõige uuem. Tavaliselt asjaajamises on just vastupidi, et kõige uuem asi on kõige peal, aga korrastamises on just vastupidi, et kõige uuem asi on kõige põhjas. Näiteks, et kui võib-olla jäi segaseks natuke jutt, siis näiteks koolitunnistused ja lõputunnistused või diplomid näiteks võiks olla biograafika sarjas ja sellise säilikuna, et haridust tõendavad dokumendid. Täpselt samamoodi võite teha teise säiliku, et isikut tõendavad dokumendid. Siis kolmas säilik võiks olla, kui on koolitunnistused. Ja nii edasi, nii edasi. Et kui on sellised sarnased dokumendid, siis need võiksid olla ühes säilikus. Ja ei maksa ka siis neid säilikuid väga paksuks ajada, kuni 3 sentimeetrit, et ei pea kõike panema ühte säilikusse kokku. Võib olla mitu säilikut, on mugavam kasutada ja vaadata. Siin nüüd siis natukene nendest enam levinud sarjadest võib-olla lähemalt, või väike selline kirjeldus, et mis seal siis võib olla. Igasugused, nagu juba ütlesin, igasugused tööraamatud ja töötõendid ja sünni, abielu, surmatunnistused, mis on üsna tavalised perekonna arhiivides. Ja haridust tõendavad dokumendid, au- ja tänukirjad, päevikud, märkmikud, kõik see võiks olla siis selle sarja all erinevate säilikutena. Ja see, kuidas te neid säilikuid siis teete, see on tegelikult täiesti vaba valik, nii nagu teile meeldib. Nüüd kirjavahetus on ka üks selline sari, mille alla kindlasti on igas kodus midagi panna. Ja seal võiksid siis olla saabunud kirjad ja saadetud kirjade mustandid, mida tihti on. Vanemad inimesed on vahel teinud ka kirjale mustandi, näiteks siis kaardid ja telegrammid ja kutsed. Ja kui kirjad on ümbrikus, siis enamasti nad on ümbrikus, siis võtke need sealt välja ja sirutage niimoodi ilusti sirgeks. Ja kui nüüd, et mis selle ümbrikuga siis teha, kui ümbriku peal, arhiivis on selline reegel, et kui ümbriku peal on täiendavat teavet, mida näiteks kirjas ei ole, kui kirjas ei ole näiteks kuupäeva või te ei tea näiteks aadressi või seal on mingi täiendav veel mingisugune info, siis võib selle ümbriku alles jätta. Aga tegelikult võite te kõik ümbrikud alles jätta, kui te tahate, kui teile meeldib. Lihtsalt kodus on nagu seda, saab vabamalt võtta, et arhiivis me püüame ruumi kokku hoida ja seda mitte võtta arvele, mida nagu väga vaja ei ole. Aga kodus jah, võite teha. Milline üks kirjavahetus võib välja näha, siin on ka üks, tavaliselt nad ongi niimoodi pakkides, kellel on siis sahtlis, kellel on kuskile kasti visatud, võib-olla nööriga kinni seotud ja tavaliselt reeglina on nad ikkagi ümbrikus ja tuleks sealt välja võtta. Siis, mida kirjavahetuse juures veel silmas pidada, et need kirjad, mis on siis arhiivi moodustajale saadetud, need pange siis eraldi
ja siis kirjade igasugused ärakirjad ja mustandid, need pange ka eraldi. Aga kui isik on näiteks hoidnud oma saadetud kirjade mustandid ja saadud vastuseid koos, siis võib täiesti selle järjestuse säilitada, sest see on ka omakorda jälle huvitav. Ja on selliseid inimesi päris palju, kes ongi niimoodi teinud, oma kirjad niimoodi alles hoidnud. Nüüd jälle sõltub, kui palju teil neid kirju on. Et kui neid on palju ja saatjaid on palju, siis võite sorteerida näiteks saatjate järgi tähestikku pandes. Ja kui neid on vähe, siis on mõistlikum nad panna ühte säilikusse ja järjestada kronoloogiliselt ja alustades jälle kõige vanemast. Ja mida ma ka soovitaks on, et kirjavahetuse juurde võiks teha näiteks nimekirja nendest, kes neid kirju on saatnud. Et kes on kes sellele adressaadile. Ja miks ma seda nagu soovitan, sellepärast, et kirjavahetuses tihti, eriti perekondlikus kirjavahetuses kasutatakse tihti eesnimesid, vahel ka selliseid hüüdnimesid. Ja kui ütleme see kaasaegne inimene saab, kellel see kiri on saadetud, tema teab väga hästi, kes on näiteks Mann või lihtsalt näiteks ükskõik mis hüüdnimi sellel võib olla kooliaegne või urr või ükskõik, siis teie järeltulijad ei pruugi seda üldse teada ja siis tema võib-olla vaevab oma pead, et kes see siis on, kes nüüd need kirjad on saatnud. Et mul endal täpselt sama mõte tekkis, kui ma oma keskkooliaegseid kirju vaatasin, mis mulle klassiõed on saatnud. Täpselt nemad ongi oma hüüdnimed sinna alla kirjutanud ja mina tean täpselt, kes on Urr või Ann või ükskõik kes, aga ma kahtlen, kas seda teavad ka näiteks minu järeltulijad, kellele mõeldes ma ju seda arhiivi tegelikult korrastan. Ja ma olen näinud, see mõte tuli mulle endal siis, kui ma nägin ühe arhiivi kirjavahetuse juures täpselt sellist oligi välja toodud, kes on eesnimede kaupa, kes ta oli ja kes ta oli ka siis sellele adressaadile, kas ta oli klassiõde või oli ta siis sugulane või vend või vennapoeg või kes iganes. Nii järgmine selline, mida on hästi palju, on ka võib-olla on siis ajalehe väljalõiked ja siin võiks ka nagu üle vaadata, et mina ise olen ka korjanud omal ajal ajalehti igasuguste väljalõigetega ja selliste oluliste sündmuste kajastustega. Ja siis ühel hetkel ma vaatasin need üle, mõtlesin, et aga miks ma neid nüüd ikkagi hoian, kas neid on vaja ja viskasin suurema jao minema, sest ega ma pärast kollektsioneerimist neid kunagi vaadanud ei olnud. Ja kui te nüüd vaatate oma pereliikmete või sugulaste neid ajalehe väljalõikeid, mis nemad on korjanud, siis tehke selline valik, et säilitage need, mis on arhiivi moodustaja kohta olnud olulised, näiteks tema kohta ilmunud artiklid või tema enda artiklid või siis tihti on välja lõigatud ajalehe väljalõiked näiteks surmakuulutustega või nekroloogidega, et sellised asjad võiksid küll ju olla alles või ka siis, kui inimene on korjanud näiteks mingid spetsiifilisi artikleid mingisuguse töö või hobiga seoses, et sellised asjad võiksid küll alles olla. Nii kui te nüüd olete siis need säilikud valmis teinud, et teil on kenad hunnikud seal, siis oleks aeg need siis ära ümbristada. Ja nüüd ma arhiivitöötajana pean ütlema muidugi seda, et kõige ideaalsem on, kui te kasutate arhiivi püsivast materjalist ümbrikke ja gaasi ja mappe ja karpe, aga samas ma tean, et need on kaunis kallid ja võib-olla saaks kodus hakkama ka nii, et kasutate selliseid lihtsalt kartongist ja ütleme selliseid mappe, näiteks paltega mappe või siis karpe, mis ei sisalda metalli, sest kui te olete selle metalli kõik enne välja kakkunud mingist vanast toimikust ja siis nüüd uuesti panete need paberid mingi paberi või selle kausta vahele, kus on metall sees, siis on see tööd nagu raisku läinud. Et nad võiksid olla kõige mugavamad on sellised mapid, mida saab kinni siduda peal.
sinna saab vajadusel midagi juurde panna. Ümbrike võib alati kasutada, need võiksid olla ilma liimiribata ümbrikud. Ja muidugi, kui teil on võimalus, siis miks mitte siis muretseda ka neid arhiivi püsivast materjalist asju. Ja kui on siis need säilikud ümbristatud, siis pange neile ka pealkirjad ja jällegi siin selline tähelepanek, et pealkiri võiks olla siis selline, et järgmised põlvkonnad ka saaksid aru, kelle dokumendid need on ja mis dokumendid need on. Et seal peaks kindlasti olema selle inimese nimi, kelle dokumendid need olid. Jälle näiteks, kui te kirjutate lihtsalt vanaisa isikutunnistused, siis paari selle põlvkonna järel ei saa keegi järglased võib-olla ei tea, kes see vanaisa oli, aga kui te kirjutate sinna ka vanaisa nime või siis panete veel mingisuguse täienduse, et emapoolne vanaisa või mida iganes, siis see on juba hulga ülevaatlikum. Ja mida põhjalikumalt te tegelikult kirjutate, seda lihtsam on järeltulijatel. Ja näiteks tihti ju ka peres kasutataksegi selliseid, meie kutsusime oma vanaema, vanaisa memmeks ja taadiks. Ma küsisin oma poja käest, kas ta teab, kes on memm. Ta ütles, et ta ei tea, et tema küll ei tea, kes on memm. Selle peale ma mõtlema hakkasingi, et seal võiks olla siis vähemalt selle memme nimi või siis ükskõik millise sugulase nimi. Et kõigil on nagu kergem sellest. Ja kui need säilikud on siis valmis ja pealkirjastatud, siis võite panna igale säilikule veel numbri ja teha sellest nimekirja ehk nimistu. Ja kui teil on vähe dokumente, siis võib-olla see nimistu ei olegi nii tähtis, aga kujutage ette, kui seesama 51 kasti neid dokumente, mis meil siin korrastamist ootavad, kui ma sellele nimistut ei tee, siis ei leiaks keegi mitte midagi enam üles, ei teakski, mis seal on. Ja kodusesse nimistusse võib ka näiteks kirja panna, et kus sahtlis või kapis teil mingid säilikud on, sellepärast, et kodus ei ole ju selliseid arhiivihoidlaid. Võib-olla mõned asjad mahuvad ühte sahtlisse ja teised asjad teise sahtlisse ja siis ongi hea teada, kus kohas nad on. Et lühidalt oleks see siis selline paberfotode või paberdokumentide korrastamisest nagu kõik. Väga üldiselt, et kindlasti, nagu ma ütlesin, et kuna need arhiivid on niivõrd erinevad ja suurusega, et kindlasti ei midagi kellelgi arusaamatuks ja võib-olla mõnele teisele oli see jälle seda infot liiga palju, aga jälle see põhipostulaat, mida ma ise püüan meeles pidada, et ma püüan korrastada neid asju nii, et mu järeltulevad põlvkonnad saaksid aru, mis dokumendid kuskil on, siis on kõik korras. Kui te nii korrastate sellele mõeldes, kas teil on need dokumendid võib-olla ühtepidi pandud sinna säiliku vahele või mõnes teises järjekorras, see ei olegi alati nii oluline. Tähtis on see, et nad on kenasti ikkagi kuskil kaante vahel ja korrastatud ja teil on ülevaade, mis teil on olemas. Nüüd ma eraldi vaatan siis sellist sarja nagu paberfotod või üldse fotod, sest neid on alati, neil on kõikidel on kodus mingisuguseid fotosid. Ja paraku kipub nende fotodega ikka üks ja sama asi olema, et ega me tegelikult täpselt ei tea, kus meil need fotod on. Et osad on meil fotoalbumites ja siis on meil terve pundar lahtisi fotosid ja siis on meil ka veel digifotod. Ja siis need on laiali igal pool, ma räägin täiesti praegu enda perekondlikest fotodest, täpselt nii nad nagu ongi. Et vaatamata sellele, et ma olen arhivaariga, mu kodune arhiiv ei ole sugugi nii korras, nagu ikka see tuntud vanasõna, nagu me kõik teame. Et siin jälle alustage jälle sellest samast, et sorteerige need fotod ära. Ja kui on võimalik näiteks arhiivi moodustajate kaupa jälle niimoodi sorteerida, et vanaisa fotod ja vanaema fotod ja või isa-ema fotod ja lapse fotod, mida iganes. Ja kõige suurem probleem siis fotode korrastamisel on ikka ja jälle, et nad on kirjalikud.
kirjeldamata ja nad on tavaliselt kirjeldamata ikka iidamast, aadamast. No, vähemalt minu perekonna arhiivis ka minu vanaema ja vanaisa fotod on kirjeldamata enamuses. Pole üldse aru saada, mis seal on ja mis sündmus ja kes ja kus kohas need nagu tehtud on. Et muidugi on ka selliseid inimesi, kes on juurde kirjutanud, aga kahjuks on neid ikkagi vähemus. Kui teil juhtuvad kodus sellised kirjeldatud fotod olema, siis te olete õnneseened. Ja alustagi siis sellest, et kõigepealt püüan need fotod kõigepealt hästi ära kirjeldada, kasutades siis kõiki võimalikke vahendeid, vanemad sugulased ja mida iganes. Ka tänapäeval on meil juba palju fotosid on meil digiteerituna ka igasugustes mäluasutuste nendes fotises, küll muisis, sealtki võib tihti leida. Ja ideaalne kirjeldus siis, mida kohtab väga harva muidugi, on siis, et seal ideaalses kirjelduses peaks olema foto tegemise koht ja aeg, see sündmus, mida ta kajastab ja siis kindlasti nende inimeste nimed, kes fotol on ja ka fotoautor võiks olla. Ja info võib kirjutada näiteks foto tagaküljele, pehme grafiitpliiatsiga, ärge kirjutage pastakaga või mingisuguse vildikaga või mingisuguse teistsuguse, mis kas või tindiga, mis kipub siis sealt fotost läbi minema. Ja kui teil on fotoalbumist, siis albumisse saab alati juurde kirjutada. Ja nüüd jälle see sama asi, et kirjeldamisel pea alati silmas seda ka, jälle mõtle järeltulevatele põlvedele, et kas nemad saavad aru nüüd, et mis isikud ja sündmused seal mõeldud on ja mida tihti tehakse, kasutatakse perekonnasiseseid hüüdnimesid või siis üldisi lauseid, näiteks mammu memmega mere ääres on küll ilus kirjeldus ja väga armas, aga kes on mammu ja kes on memm, seda me ju kahjuks ei pruugi paarikümne aasta pärast enam teada. Et seal võiks olla siis nii mammu kui memme nimi ja ka selle mere nimi, mille ääres nad on. Või siis mina ja Tarts näiteks, täpselt jälle samamoodi. Või siis selline üldine kirjeldus, oli ilus päev. Olen ka väga palju on ka selliseid kirjeldusi, et inimesed lihtsalt ei mõtle, et nad lasevad välja oma emotsiooni, aga võiksid sinna juurde panna ka siis ikkagi midagi täpsemalt. Et see on üks selline, tihti valmistab päris suurt peavalu, kui hakkad kirjeldama. Ja ka näiteks sellised, kui on lihtsalt kirjutatud vanaema ja vanaisa, et võiks olla ikkagi vanaema nimi ja vanaisa nimi ja üldse nimed peaksid olema, mitte lihtsalt sellised. Ja kõige parem veel, et kumma poole vanaema, kumma poole vanaisa. Kui kedagi huvitab, siis ta saab juba ise infot juurde otsida. Nüüd, kuidas siis neid fotosid hoiustada? Et kõige parem on hoiustada ikkagi fotoalbumites ja need albumid võiksid siis olla mitte need kiletaskutega albumid, nad võiksid olla ikkagi need vahelehtedega albumid. Ja muidugi ma tean, et enamus kasutabki neid kiletaskutega albumeid ja mul endal on ka need kodus ja vahelehtedega albumeid on ka palju. Me kohe jõuame sinna, miks nad ei ole head. Ja kui teil on selline vahelehtedelt album, siis sinna võiks, ja kui on mõlemale lehele näiteks foto kleebitud, siis sinna vahele võiks panna happevabast paberist lehe. Siin on mul kirjutatud PAT testitud, ma kohe ka seletan, mis see tähendab, et fotod ei puutuks siis emotsioonikihti pidi kokku, see lõhub seda. Et see PAT on siis Photographic Activity Test ja kui paber on selle testi läbinud, siis on kindel, et ta ei hakka fotoga reageerima ja seda kahjustama. Kahjuks ega neid pabereid muidugi tavainimene jälle niimoodi väga kätte ei saa. Siis võib kasutada ka näiteks printeri paberit panna sinna kahele fotode vahele, et see on ka abiks. No siin on üks näide just sellist albumist, kus on siis mõlemale lehele
redigeeritud foto ja siia vahele oleks hea panna siis üks paberileht. Aga pluss on see, et need fotod on kirjeldatud, nagu ma näen. Ma ei tea, kas teie näete ekraani peal, et vähemalt üks foto on sellest kirjeldatud. Et miks siis ei ole see kiletaskutega album hea? Kõigepealt see, et see materjal, millest need taskud on tehtud, see ei hinga ja ta sisaldab ka fotosid kahjustavaid ühendeid. Sinna kile vahele võib jõuda niiskus, see võib kahjustada emotsioonikihti. Ja veel üks võib juhtuda, et see emulsioonikiht võib ka sinna kile külge jääda. See võib juhtuda siis, kui teil näiteks need albumid on riiulis hästi kinni üksteise külge või hästi tihedalt kiilutud üksteise küljes kinni, siis võib see juhtuda. Aga ma nüüd ei ütle nüüd, et te peate nüüd kohe hakkama neid fotosid sealt välja kakkuma nendest paljudest albumitest ja kilede vahelt. Tihti on sinna ju just juurde kirjutatud, mis seal pildil on. Ja niipea ja ei juhtugi kohe ka midagi, et paugu pealt ei lähe need fotod seal hukka. Aga aeg-ajalt võiks ikkagi vaadata, et kas fotodega on kõik korras, aeg-ajalt võiks sinna fotoalbumitesse sisse vaadata. Aga jah, kui on võimalus, siis jah, kasutada selliseid vanamoodsaid albumeid, kus on kõige parem, kus on siis selline vaheleht vahel ja sinna nüüd kleepida. Nüüd lahtised fotod on ka, neid võib ka hoida, aga näiteks karpides, aga ärge neid ka jälle pakendage kuskile kilede vahele ja kiletaskutesse või siis jõu- ja pakkimispaberisse näiteks. Ja ärge kasutage ka jälle klambreid, neid neetud klambreid ega ka kummipaelu. Ja fotosid võib hoida ka näiteks karbis. Hea oleks sinna gaas ka peale panna ja hea oleks nad jälle eristada siis selle sama B8 testitud vahelehtedega, aga kui seda ei ole, mida ma eeldan, et teil ei ole, siis võib sinna panna ikkagi kas või selle printeri paberi lehekesed. Just sellepärast, et fotod ei kleepuks kokku, sest seda paraku ikkagi juhtub päris tihti. Siin on nüüd näide ühest kilesse pandud fotost. Ma loodan, et see on näha, et on seal kile vahel. Ja selle fotoga nüüd täpselt nii ongi, et ta on nüüd igaveseks seal kile vahel kinni. Et seda sealt enam kätte ei saa. Sest mingil ajal on need fotod, mida ma siin praegu näitan, olnud suhteliselt ebasoodsates tingimustes ja kohe tekivadki need, et küll jääb siis kile külge kinni või mida iganes siis juhtub, et see on ka muidugi kahju, kui selline vana foto on kuskil kile küljes kinni. Ja siin on üks näide, mida tihti on tehtud diapositiividega, et on kummipaelaga pandud kinni. Kummipael läheb väga hapraks. See ei juhtu ka muidugi kohe, aga näiteks paarikümne aastaga ikkagi juhtub ja teatavasti aeg läheb kiiresti ja siis jääb see kumm ilusasti sinna kinni, need kummiribad. Hea, kui ta jääb sinna serva külge kinni, aga ta võib jääda ka selle diapositiivi enda külge kinni ja siis on teil läheb teil see diapositiiv hukka. Siis veel üks, et ärge liimige fotosid otse paberile, et ikkagi kasutage fotonurki. Liim rikub selle foto ära teatud mõttes ja te ei saa seda fotot enam kätte, kui te näiteks tahate teda kuskile mujale panna. Aga seda on ka üsna palju tehtud. Siin nüüd on üks näide ühest koolikroonikast, kus on hästi palju fotosid sees, need on väga huvitavad fotod, aga nad on ka täpselt liimiga siia kinni kleebitud ja siin on juba näha, et paremal pool on liimikahjustus tekkinud. Tegemist siis 36. aasta fotoga vist. Et see liim võib sealt hakata läbi tulema ja ta hakkab seda fotot rikkuma. Ja kui neid fotosid ja fotoalbumid on teil palju, siis on need samuti, võite neid temaatiliselt sorteerida ja siis lahtistest fotodest võib ka säilikud moodustada. Ja fotoalbumid võiksid olla selline omaette säilikutena, siis need on sellised kompaktsed. Ja siin on üks sari näiteks
näiteks fotodest ühest isikufondist. Näited arhivaal, on siis see pealkiri, arhivaal ehk säilik teise sõnaga. Ja siis siin on näha, et mitu lehti, see tähendab, et selles säilikus siis on ühes ja teises säilikus on nii ja nii palju fotosid. Et siin on nagu näha, kuidas nad temaatiliselt on siis sorteeritud, aga seda muidugi igaüks saab kodus vabalt ise valida, kuidas ta neid sorteerib. Ja fotosid muidugi on hea hoida ikkagi pimedas ja jahedas ja võimalikult stabiilses keskkonnas. Ja kui on võimalik, siis digiteerige need fotod ikkagi ära, sest tänapäeval on neid siis parem vaadata ja digiteerimine annab fotodele mõnikord hoopis teise mõõtme juurde. Ja kui teil juhtub olema ka alles veel vanu negatiivfilme, siis ärge neid ära visake, sest neid saab tänapäeval ilusasti skaneerida, digiteerida ja te võite avastada sealt väga palju huvitavat, sest ega omal ajal ju kõiki fotosid, mis seal filmilindi peal oli, ju ei tehtud ja ei tehtud ka võib-olla kõiki neid kaadreid, kõikidest kaadritest ei saanud fotot ja te võite sealt väga palju huvitavat avastada. Mina küll olen oma isa foto negatiivide pealt päris palju huvitavat avastanud ja osad pildid on saanud hoopis, ma vaatan neid teise pilguga, mis omal ajal tundusid väga ebahuvitavad, mingisugused majad või ainult teab mingisugused sellised, siis praegu on need majad väga huvitavad, sest neid maju tihti enam ei ole, mida omal ajal pildistati. Või on seal näiteks midagi välja suurendatud, kui fotot on tehtud ja mingisugused hoopis kõrval detailid, mis on välja suurendatud, on ju ka mõnikord väga huvitavad. Nii et kasutage võimalust, kui on võimalik digiteerida, siis digiteerige. Ja see võimaldab ka fotosid paremini hoida, siis te ei pea neid iga kord kuskilt karbist välja võtma ja näitama, vaid võite näidata juba arvutist näiteks. Siis mõni sõna ka nendest fotodest, mis digitaalsena on sündinud. Et kõigepealt võiks selle pilguga üle vaadata, et kas kõik need klõpsud ikka on väärt säilitamist. Tänapäeval ju pildistatakse, on väga lihtne pildistada ja on väga palju selliseid ühesuguseid kaadreid, et kõike ei ole vaja. Jällegi sorteerige need fotod teemade või sündmuste kaupa ja pange nad eraldi kaustadesse ja pange number ette näiteks. Ja siis jällegi väga oluline, et kirjeldage need fotod ära näiteks Exceli või Wordi tabelis. Seal võiks siis olla see fotonumber, sisu, kuupäev, koht ja fotoautor ja siis pange see tabel sinna vastava kausta juurde, kus teil see kaust on. Muidugi digifotodega on just see, et neid viitsitakse veel vähem kirjeldada kui paberfotosid, et kui paberfoto on albumis, siis sinna veel midagi juurde kirjutatakse, aga inimene on ju laisk, hakka nüüd ütlema, et tee veel mingi tabel, siis ta mõtleb, et ma ju mäletan niigi, mis seal peal on ja siis see tabel jääb tegemata. Siis vaadake igaks üks üle ka, kui teil on mälupulkadele või kuskile kõvakettale veel neid salvestatud fotosid, et kas nad ikkagi on alles ja üldse võiks digifotosid hoida pilves. Sest ma siin selline näide ühest minu enda mälupulgast, mida ma siin üks päev kontrollisin. See võiks olema nüüd üks foto reisist Sitsiiliasse ja siin ei ole enam mitte midagi. Ta ei tulnud enam lahti ja kui ta tuli, siis on ta lihtsalt mingisugune lilla taust. Õnneks need fotod on mul kuskil ka dubleeritud, mida ka alati võib teha, et need ei pea olema ühe koha peal, vaid võiksid olla mitme koha peal. Ja täpselt samamoodi ka need dokumendid, mis mul seal pulga peal olid, on omadega õhtal, nii et alati tasub neid kõiki üle vaadata ja dubleerida. Ja siis, mida ma soovitan vaadata, mida ma nüüd praegu ei hakka vaatama, et siin on üks selline kokkuvõtlik lühike video näpunäidetega fotode korrastamisest. Ta küll algab sellest, kuidas asutuse arhiivi fotosid korrastada, aga seal on ka näpunäiteid, kuidas perekonna arhiivi fotosid korrastada on seal kõige lõpus.
et selline lühike, lihtne ja selliste põhitõed on seal kõik olemas. Ja sellega mul nagu lõpetaksin, et aitäh kuulamast ja veetke meeldivaid ja nostalgilisi tunde oma perekondlike dokumentide ja fotode keskel. Et kui ma nüüd midagi rääkimata jätsin või küsimusi on, siis ma võin hea meelega vastan. Kuidas ma siit välja saan? Stop. Jah, suur tänu, Lea, et selles mõttes ma ütlen korra seda veel ka, et kuna seal eriti, kuna viimases slaidis oli link, siis et slaidid me lähipäevil kõigile, kes registreerunud on. Selles mõttes seda linki ei pidanud üles kirjutama. Aga jah, et nüüd on võimalus siis küsimusi küsida, et seda kas siis chatis võite kirjutada, ma loen ette, või võite ka käe tõsta, siin te näete, all teil on see raise hand kohakene, et kui te seal endast märku annate, siis ma saan teil mikrofoni sisse lüütada, saate oma häälega küsida. Aga mõned küsimused on täitsa juba tekkinud ja loen siit siis ette. Nii, esimene küsimus on siis siin nendest säilikute vormistamisest. Et kas säilikud sisaldavad dokumente lahtiselt? Võib panna küll lahtiselt, et ta mõnes mõttes ongi võib-olla parem, et kui nad on seal, no muidugi te võite võtta ka sellise mapi, kus on paelad ja teha toimiku sinna dokumentidesse augud, aga ma mõtlen, et parem on neid ikkagi hoida. Me ise hoiame küll võimalikult palju siin arhiivis neid mappide vahel, sest esiteks on sinna parem näiteks midagi vahele panna, kui tuleb äkki kuskilt mingi dokument veel juurde, sest tihti on nii, et kui suguvõsas levib kumu, et keegi korrastab kuskil perekonna arhiivi, siis hakatakse talle kohe dokumente ja igasugu paberid juurde tooma. Ja siis on hea, kui te saate kuskile midagi lihtsalt vahele panna, et ei pea kuskilt paelu lahti kakkuma või mida iganes. Aga muidugi te võite teha nii, nagu teile meeldib. See on parem tundub. See on lihtsalt selline soovitus. Aga kas kui sa rääkisid nii temaatiliselt neid asju siis säilikuteks vormistada, kui väga seal hakkavad mingid eri formaadid mängima, et äkki sama teema küll, aga asjad on ise nagu hästi eri formaadis, et kas neid ikka võib julgelt kokku panna või? No need eriformaadilised asjad võib alati panna, nagu me siingi teeme, et mul on mapp ja seal on näiteks palju selliseid väikeseid selliseid kas või liikmepileteid või et need võib panna näiteks väiksemasse ümbrikusse ja ümbrikuga sinna mapi vahele näiteks. Ümbriku peale võib omakorda kirjutada eraldi näiteks, et seal on isikutunnistused teise ümbriku peale, et seal on mingid liikmepiletid ja siis võib selle mapi vahele siis sinna kõik ilusasti kokku panna ja siis on ju hea kasutada ja hea vaadata. Et võib küll panna eriformaadilisi kokku. Nii, paar küsimust fotode teemal. Kuidas sorteerida fotosid, mis sisaldavad mitmeid arhiivi moodustajaid? Seda on ühiseid, et samal fotol on mitu seda arhiivi moodustajat. No siis võikski vaadata, et teha siis, kui on mitu arhiivi moodustajat, siis ju ma kujutan ette, et nad on ikka ühest suguvõsast. Et siis võib olla lihtsalt üks üldine sari fotod ja sinna alla siis panna kõik need suguvõsa albumid ja fotod siis kokku. See on see umbes taoline näide, nagu see perekond Odenberg, mida ma siin ennem näitasin, et seal ongi hästi palju fotoalbumeid, mis kõik on nagu erinevate suguvõsa liinidelt nagu pärit. Kui te kirjeldate ära, et kelle album see on, et siis ei ole ju vahet, kas nad on seal laiali pillutud nende erinevate arhiivi moodustajate all või on lihtsalt üks ühine sari selline ühes kohas. Fotod nagunii hoitakse kodus ühes kohas, ega te ei pane ju neid kuskile, et vanaema fotod siia riiulisse ja vanaisa omad viin teise tuppa näiteks. Jah, tõsi, et fotoalbumid on ikka tavaliselt nendest dokumentidest niimena eraldi. Nad ongi perekonnafotod, ongi reeglina seal koos. Nii, aga siis veel selline küsimus, et kui foto on vanas raamis, siis kas foto tuleks raamist eraldada ja mida teha raamiga? No kõige parem oleks see foto digiteerida,
ja raami panna see digifoto ja siis originaalfoto võiks olla kuskil, eriti kui ta on vana, ta võiks olla kuskil kaitstud kohas, sest originaalfoto, kui ta ripub kuskil seina peal valguse käes, ega seda hästi ei mõju küll. No, kui on hästi suur soov, et see originaal peab ikka seinas rippuma, siis võib ka mõelda mingi UV-klaasi peale, mis nagu sul UV-kiirguse nagu sealt vahet ära võtab. Et siis ta see ei ole jällegi võrdväärne sellega, kui seda kuhugi pimedasse kohta paned, aga ikkagi parem kui tavalise klaasi all. Jah, aga tänapäeva digifotod on ju peaaegu samasugused kui originaalid, nii et alati tasuks võib-olla seda varianti kaaluda. See on kõige ideaalsem, et originaal ikka kuskil turvaliselt eraldi hoida. Niimoodi. Ja siis on veel selline küsimus, et kas andmekaitseseadus kuidagi riivab teemat? Mis mõttes ta peaks riivama? Ega ta vist selles mõttes väga ei riiva, kuna kui tegemist on sellised perekonna arhiiviga, see on sinu enda käes olev arhiiv, ega seal kuidagi avalikkuse ette see jõuad. Kui hakata mõtlema selle peale, et kui sa näiteks vanist korra pilves fotode hoidmise peale, et kui seda hakata avalikuks juba tegema, et siis on natukene võib-olla siuke... Ja need arhiivid, mis meile tulevad siin Rahvusarhiivi, siis loomulikult me jälgime ja vaatame igasuguseid piiranguid, mis võivad olla ja jälgime väga rangelt seda, et me ei paneks üles seda või ei läheks avalikuks, mis ei ole ette nähtud avalik olema. Ja pluss veel see, et perekonnaarhiivide puhul inimesed saavad ka ise panna öelda, et ma ei taha, et teatud fotosid vaadatakse järgneva 50 aasta jooksul või vaadatakse neid ainult perekonnaloaga või mis iganes. Aga see, mis teil on kodus kuskil, see ei tohiks ju kedagi segada, kui te... Teie käes ja teie valata. Vot nii, kas meil on veel küsimusi? Ilvil käsi püsti, nii vaatame. See käsi oli päris... Üks küsimus tuli kõigepealt chatti, vaatan seda. Nii, kui minu fotodel on teised inimesed, keda ma ei tunne, aga mu isa omad, 3 punkti. Nii, siin ma isegi ei oska seda esimeseks küsimust siin välja mõelda. See on see andmekaitseseaduse juurde. Loomulikult, vabandust, sama küsija. Et selles mõttes, kas andmekaitse riivab siis ikkagi perearhiiv, eks ju, aga erakätes, aga seal on isikuid, kes tegelikult ju selle ei ole pereliikmed, kellega seos puutub. Ikka mina lähtun sellest, et kui see foto on, meil on ju kõigil kodus selliseid fotosid, kus peal on võõraid inimesi, me ju suhtleme päris paljudega ja siis et nüüd, kui te seda kodus hoiate, ma ei tea, mis probleeme seal saaks olla. Arvan ka, et see on eeskätt jällegi see avalikuks tegemise teema, et siis see on probleem. Avalikuks tegemisega tänapäeval jah, peaks väga mõtlema, et sellega muidugi, kui te kuskile üles riputate lihtsalt avalikult ise riputate, siis jah, võib tulla võib-olla probleem, et kellelegi lihtsalt ei meeldi, et ta ripub kusagil üleval, kas või Facebookis. Aga vanade fotode puhul ma ei usu, et sellega ongi. Probleeme tekkida. Aga ma vaatan, et Milvil on jah, täitsa algusest juba käsi püsti. Nii, ma annan loa rääkida, aga kohustust ei ole. Aga jah, et kui on küsimus, siis palun võib küsida. Nii kaua võin veel küsida, et kas kellelgi teisel on midagi, näiteks chatti midagi kirjutada. Lauri Kreen siin kommenteeris ka selle eelmise teema, et kõik sõltub ajast, mil foto on tehtud ja kuhu siis välja panna. Jah, täpselt nii ongi. Fotod ja kodus hoitavad fotod, eks see ei ole probleem. Olgu, aga mulle tundub siis, et meil rohkem küsimusi ei ole. Et suur tänu siis Leale tänase huvitava ettekande eest. Oli huvitav kuulda, mida ma ise ka valesti olen teinud, aga eks ongi see, et kodus teed ikka kiiruga nii nagu suudad, aga võiks paremini teha. Ja suur tänu kõigile kuulajatele, et siis järgmise korrani
ja nägemist.